سیگی حدیث تسنگ نمک کی وینا مجلس اللہ کے رسول کی مجلس ہائے با می سنگ سیدہ کرینا نوی جنتی انگنگ با پامے ادوی تارکا دی سیگی تھونگ سیدہ مسجد نبیو کی مننگ دا پھمی بنی سیگی تھونگ سیدہ کی نپا مچنگ کنی ادو جنتی نیسینے صحابہ کی جماعت مجلس لگی رگلا ہی نہیں با لوئی نمک نا جنتی مسک عمل لائی اللہ کے رسول کی زبان دا کی ہائے رگا دی لوئی نمک اسمم دی انگ بتا بنی کسی لئی طرف نپا آما ماں کی نشانی سے ماں کی مکوئی دا کی اسنگی دروپ تارگل چنگ کنی مخود نا کھنگو پائے رگا سنگ کنی نا اکو اچھو چوبا مسجد تاو نہیں دنا مفہم مفہم دا اساگی وزیو تاورانی ادوی مطنگ دا کھنگو چی اوئی کی کچھ نا پائے رگا اتو پا مفہم دا کونا گمبا نقل لمدہ تھم نگائی گی نینا جمع مسجد تے کوئی نہ تھینگ نہ نہیں ادو کی مونگ اور رمبسوی آئے بہرحال اللہ کے رسول اللہ ہے با ماں کی مکوئی دے گی وضو کی سنگ دروپ تارا گا لاکنی ادو کا ماں کی مخود چینا کھنگوب چھپائے رگا چنگ کنی ادو جنت تینی سینے صحابہ کرام سنگ چی ماں کی فوکس منگون دنے با لئی رسی کنچوٹریٹ منگون دنے با چنگ ایک مدینہ کی اہل لما ہم گھرے نماز تیاو گھرے شریک ہوئی گھرے متھنگی مجلس تا مکا نخوئی جنتی اینگ پا میں ادوی تارگا دی مسیح کی تھونگ سی دی چنگ کنی ماں کی مکوئی دی وضو کی اسنگ سی ادو گا مخوطا نا کھنگوب چی پائے رگا چنگ کنی مدو جنتی نی سنے متھنگی نمیتو دسو ادو گی نپادو نے بسنگ اسی مدینہ گیا احل لما اسم چمجب احل لما نماز تا شریک ہوئی کرے مجلس تا یا اخرگا نماز تا شریک ہوئی کرے متھنگی نمیتا سو اللہ کے رسول اللہ ہے با جنتی اینگ با پاما با ادوی تارگا دی سیگی تھون چی دے گی چنگ کنی مخوطا کھنگو پائے رکنی ماگی وضو اسنگ مکوئی دے گی تارگا چنگ کنی دروپ ادو جنتی نے اسائی کی ادو کی تھون دو دا چنگ ایبا نپادو حجی کی نپادو نے خواہی دے گی انگک پوئی با پوسک امانا کرینو ہے با مطمدہ مجلسی کی منون دا صحابی میاوری ہے با صحابی لاک امگا لسنگ کن مری جو حجت الودادا جمع ہوئی کھرے با پن کھرے با صحابی چوراک پا سیدگی ہیلمبے آئی تارمبے آئی برا تابدی تادے ہیلمبے آئی ادو کی منون دے قوائدی کی عمل وانگ با حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ ماں کے عمل سی کرینو ہے با مطمئن دا اہنگ چپ سی ما تحجد دا عمل عبادت دا نونتین چپ سی ما روزہ ہین گا دبا ادو گا اہنگ گا نونتین گا سی پلا پل لگا قرآن ختم ممتو گا دبا کیا امنا وانگ منی صحابہ لوئی نمک دے کوئی دکی ہے نا وانگ با عمل حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ ماں کے عمل سی ایک کوئی نورمیل انسان نا تو وانگ گا دبا عمل نتے توگے نا کھل لگا سو نمت ہمنی مری نی سورک پا مطم دا ما نگاو خرانی پونگاو انگاو با یہ حالتا لئی رنے سی مہاگ نا بمپون سی چپا دو تورگا کھگن خربنے با ادو کی مننگ دو دیاوری ہے بسی کی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص سے حضرت عبداللہ ابن مہاگ نا کھل لے با تسینگ نا مکی مسیح کی بڑے میاں مسیح کی بزرگ مسیح کی اہن سے ماں کی عمل سے ایمون دگی سے ہے نا وانگ با عمل نی ادھے تارک دے کرم با عمل نو این انکھم توئی جو اللہ کے رسول نا نمت ہم نے لگاتار ریگولر لے جنتی ہوئی بگی نشانی منگون دا ادھو کہ جنتی ہوئی بگی عمل سے کرینو اللہ کے رسول دے اسینگ بتہائی بنی امک ہائی کرے کوئی لوئی نمک اہم لک ہنجن ہائی بسی دے خاص ہوئی با ماں کی عمل نمال لے رنگنی ہائی بسی ماں کی وقل دا لئی رہے ادو نمان کرین کھل لے ینگ پھم تھوئے او پھم تھوئے ماں کے عمل سے لو نا کھم پھم تھوئے ایشو جنتی ادو گم لبا اوئی بنگم ننگائی گینے مانگون دہائی رے اے بڑی میں تسنگ نمک ای گی یونگ خرا ننگائی ندب یاو رے ادو نمت ہمنی خطنگ ننگ مہمان داری ننگی سیدہ محسبان ہوئے رگا این مہمان ہوئے رگا لئی جگی ہائی بدنے مان ہر سے کشو کائی دے بنتیجا ننگ لئی بدا اقائی با اوئی دے انشاءاللہ لئی بیو سنے لئی با ہو رے
ahing si hore esagi namasi sole chak ising chathuba matungda phamungda masu phamungda neba Allahumma bismika amutu wahya namadi tungde aduga Hazrat Abdullah ibn Amr sina yengaga leba leirisi masi hawgat laga karam ba amal dawbanona masi tumda bidadum yengaga leireba karam kanda hawgal aga uzu tawraga karam ba amal dawdori nona ahing chubbasi yengaga leiba matamda taseng namakki oina mana tungraga hawgalai se karam matamda Fajar azal lagu matam dane fajar matam dane hawgal is masih angak pa masalle Allah ge rasul ge wahi di asek ba pai sida karim ta sida keto kejen lairoi da ba jannati aseng ma jannati oira ba misakni adubu ai gi mitsina dhoka oi bene sine mathangi numitta mak try tawgena mathangi numitta ne ba mana yengisi amaduna तुम दुआ सोलगा तुम खरे अहिं चुप्पा माने यंगा लेरे सो होगलक्रे फजर मतम दने बहुगलक्रिस करीम तामलम हो उद्रेबा माना मक्का खल्ले तसेंग मक्के आइगी मित की धोकानी सिदी अमक्तगा हंदन अहुमलक छुने येंगे सिनेबा अहुमलक छुने येंगो मतम दसु करीम तामलम हो वलाइत्रे सुमना खक्की तुम खिबदैना तुम खिबसिना फजर मतम दने बहुगलइस अदुदी मासी पुंगाव ngaure angat pa challe karino aina tawgador si Allah ge rasul gi herak padi aseng ba wahini sidi dot ba ya roi da ba wahini sidi thukdai ba ya roi da ba wahini na masi upai leitre aduna taseng na mangon da haire aise Allah ge rasul gi zuban mubarak tagi nahak si jannati oibegi ai khoida khanghan khre aduna nahak ke amal do lot na tumin na yeng jabal lakpani taseng na makke aigi imit sinati adugum laba amal amma phoba udre sineba aduga Allah ge rasul gi amal di mohidi aseng mohini sineba aduda hujiki nupa sin hairi bis han sina taseng na makke nang na hairi di chummi aigi koi amal laite nang na uri ba amal do adu khaktani aige tumam dai da sange tumme aduga hogat le adu khaktani amal sineba ado hujiki nupa Hazrat Amr bin Abdullah ibn Amr mahak sina angak pamachal laga phare nangi amal aidi taseng namakki Allah ge rasul her ko hoido achumani ai isana dhokka oi jabani ai isana ai gi mit ki dhokka oi jabani na mas upai leita dana laeba lakpa matam do hujiki nupa sina eba eba tije nang changa khosine bahari basi taseng namakki chummi nang no uriba amal do adu khaktani ai ngonda koi amal leite adu tabu aina sumna khakki jo kanasu khangdaba amal ai gi thamoi menung da tawjaba amal ama khaktang leisine bahari se aduge amal do karino haiba matamda jabbi aina tumbane na changakpa matamda taseng na makki aigi thamoi manung da laiba migi nungai taba migi aina awaba aingon da tawakhiba aina nungai taba posak sing do Allah gi wasta da loina mak thadoe ngasi da gi aigi ngasi gi pungkun mari sida aina nungai taba thamba posak khuding mak ado ai Allah gi na taba thaduk charabani hairaga sigi nechi kaktani aina tumjaba sine bhairis adugi matamad Abdullah ibn Amr mahak sinai si haza huwa angak pa machal laga taseng namakki atai amma phoba udragaso atai amal amma phoba yaudragaso sigi amal sinani nahak si jannati wa heli base sigi amal sina sumna khakki kashu leitraba amal thamoi sina tawjaga da amal do aduna aikhoi ma sendi taseng namakki wena thamoi dagi nungai taba lauthokpa di laira dana matam chuppa da ammana ammagi wathi warem ammana ammagi nungai na daba ammana ammagi sikhaktane batawraga leiri somom dana sumna khakki thamoi da paisa ting masunate nahaki energy ting masunate pangal ting masunate posak amu phobo ting masunate pung manga chang masunate pung tara chang masunate second ama phobo chang deba sumna khaki ai thamoi sida khan khraga loire ai ngasi dagi ai gi nungai tabo posak singdo ai gi musalman khuding makta adu loina mak thado abani sine bharche engwa Hazrat Anas ta Allah gi rasul na hairi bisi kariyana ya bunayya in qadarta an tusbiha wa tumsiha wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al sigi thabuk se dao e mere bete taseng namak ke hadis achauba matak pige sigi hadis se sida nangna amal tawraba ngamagadi sigi amal si sukchoi choi na namak ke taw sine bari che amal che hadis achauba karamba hadis taseng namak ke oina nangi thamoi manung dagi musalman amagi nungai taba yauba singdo nang thadu loi namak ke musalman natabida le ahadin haragati har ek insan khuding mak chahe musalman oigera chahe ghair oigera loi namak ke nungai taba se nangi thamoi manung da thamganu loi namak maafi talafi Allah gi damak ta khandu sing ngamagadi nang taw sine
भाई बसी सिगे अमल सिगी सिननेबा अदुगम लबा कैसु लेत्रबा इचन चंजाबा अहंदो जन्नती होइन खेबसी मोहतरम बुजुगो दोस्तों सुगम बा कैसु लेत्रबा याम न पिक न खंजाबा अमल मयाम मले जो जन्नत की लंबी फोबा यहन गदबा अदुगो कैसु लेत्रबा अमल खरा सुले जो अल्लाह अमसुंग रसूल ने दबा कैसु लेते ने खोइना खंजाबा अदुगो कुफ्र की मैकैदा जहन्नम की मैकैदे होन बगे अमल ले सिगी सिंचिसु अखोइना याम न बचीरगा लेबा दरकार ने हाई लेबा खरा सिदा अमल तो मै तो फिक्र